Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Август 3 руха Аҟәа иаалырҟьан ақәыршҩы ӷәӷәалеит. Аспециалистцәа изларҳәо ала, сааҭки бжаки иалагӡаны 45 миллиметр рҿынӡа ақәа ауеит. Илеиз ақәыршҩы ақалақь ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит, ихыҵны ирыҵалаз аҩар аҩнқәа ирыҩналеит. Адырҩаҽны шьыжьнаҵы ҳҭыхратә гәыԥқәа ақалақь еиуеиԥшым ахәҭақәа рҿы аус руан. Уи аамҭазы анхарҭа ҩнқәа аӡы шрыҵыкәкәахьазгьы, иумбарц залшомызт ауааԥсыра ирнаҭаз аԥхасҭа ӷәӷәа. Абас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп Аҟәа ақалақь амҩадуқәа зегьы рҿы. Иаха иааҟәымҵӡакәа илеиуаз ақәыршҩы иахҟьаны ауааԥсыра рыҩнқәа аӡы рыҩналеит, ааха дугьы рнаҭеит. Аҟәа ақалақь амҩадуқәа Лакоба, Сахаров, Коӷониа, Ҭбар узанымсо шьамхахьы аӡы рнын, иара ашьыжьгьы. Уи аҩнқәа, адәқьанқәа, акаҳуажәырҭақәа зегьы аԥхасҭа рнаҭеит. Сахаров ихьӡ зху амҩаду аҿы аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра ирҳәоит, руадақәа аӡы шрыҩнамлаз, аха аҩнаҵаҟа аӡы шьамхахьы ишыҵаз. Аӡы иӡаагылан афымцеихшарҭақәагьы. Ааи, ижәбо иҟаланы иҟоу разаро, узааиуам, узцом, иахатәи иҟанаҵаз уи даара, даара ишәарҭа дуны иҟаланы иҟоуп. Ахатәы ҩнқәа рҿы инхо ауааԥсыра ирҳәоит, ас еиԥш аӡхыҵра рымбеижьҭеи акыр шааҵуа, аамҭа кьаҿк иалагӡан изықәшәаз рзымдыруа аҩар ӡрыжәлеит. Циала Маршьаниаԥҳа илҳәоит, ақәура ианалага уи аӡы хыҵны уадаҩрак рызцәырнагап ҳәа ргәгьы шаанамгоз, аха аӡы амчхара убриаҟара иӷәӷәан, аҩнамаҭәагьы дәылнагеит. Есымшагьы иаан, аха ари уажә ашьҭахьалагьы иааит. Абри столичный магазин шоу, убасынтәигьы иааит. Уахьгьы арахьгьы иандәықәла, ари ашә аанартит, нас адиван, акреслақәа, абри зегьы-зегьы уи адокументы схватила, адокументқәа шьҭысхчаауа уахьцо. И иагеит, ани пингвин шоу иагеит рҳәеит, иҿырҭуан. Холодильник вообще афатә шьҭаз иааҳәны икаҳаит, первый раз такое. Вообще уаҩы исымбаӡац. Ҭбар мҩаду аҿы иҟоу аҩнқәа руак аҿы иаха алеира иалагаз ақәа иахҟьаны аӡы ишақәымгәыӷӡоз аҩны иҩналеит. Уи аҩаӡара абраанӡа инаӡон. Иҳамаз мебель ума, телевизор ума, холодильник ума, спальня ума акы аанымхеит. Абыржәгьы убыс иоуп, хәыҷык ицеит, аха макьана ицаз ҳәа акгьы ҳбом. Шәыҩнаԥшы. Ҳҭыхратә гәыԥ ахьнеиз зехьынџьара аҭагылазаашьа еиԥшын, ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҩназ аӡы ҩныргон, аха рымчқәа еизхомызт, аӡы аҩаӡара иагхомызт. Дбар имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра аӡхәашьаҿы напышьашәала аҵеиџьқәа ԥшааны рыхҩақәа рхырхуан. Амшын аԥшаҳәаҿы акәзар, аӡиас маҷ еиԥш ақалақь аҿы иеизаз аӡы зегьы уахь иалалон. Сааҭқәак ирылагӡан аӡы аҩаӡара маҷ-маҷ илаҟәуан, аха уи иазхомызт аԥсабаратә цәырҵра аԥыхразы. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы акәзар, аԥшьбатәи аихагыла ақәа кылсит. Уи иахҟьаны афонд аҿы ишьҭаз ашәҟәқәа ааха роуит, аха абжеиҳарак аиқәырхара рылшеит. Абри ҵаҟа ишьҭаз 10 сантиметрак, 15 сантиметр аӡы ашәҟәқәа зегьы арбааӡеит. Ҳара аҵаҟатәиқәа рхы иақәаҳҭыртә азыҳәан ашәҟәқәа зегьы еиганы ганк ишьҭаҳҵеит. Арҭ ашәҟәқәа ҩынтәуп, ну, хынтә ааха роуит. Иахьышьҭаз уа, уаанӡа аремонт санаҵы, уи ижәдыруеит, уа асериас ыҟан. Аҩынтәраан асы науы, аха уажәы еиҭа ақәа аура, еиҭа абри аҩыза ҟалагәышьеит. Шьыжьнаҵы ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа зегьы амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхразы аусурақәа ирылагахьан. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Рома, абра аӡы аала, аӡы. Ҽеиџьара ҳкылсны акәаҳшьара ауазар, аӡы аҽырчырҳәа аауа. Абри змеиқәшәан наҟ ицо. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аусура иалагеит аџьармыкьа хадеи аихамҩатә вокзали рыбжьара иҟоу М3 амҩаду ала. Арҭ ауаа ражәақәа рыла, дара ас еиԥш аԥхасҭа аӡы ахаан ирнамҭаӡац. Абжьааԥны икәара хәыҷу аӡы аԥшь анхыҵлак ашәарҭара ӷәӷәа ацуп. Иара ари аҭыԥ иацәыхароуп, араҟа инхо рыгәгьы иаанагаӡомызт уи иалшоит ҳәа арахьынӡа аара. Абри ԥсахәа, ари ԥсахәа хәыҷы аӡәы сымоуп аҷкәын. Абри нас ичара сзымеиԥгозар ҳәа акы саҿын, нас аӡы аакылсгәышьан зегьы зынуаз ҳаргьы ҳазнауеит. Аха шәахәаԥш, спаспорт агеит, сдокументқәа агеит, сԥара хәыҷы сымаз агеит, аӡы аумыҟан. Сынтәа ишыҟаз еиԥш аӡы ҟамлаӡац. Ҩнуҵҟа шәахьнеиуа аӡы шьамхынӡа иҟоуп, ҳаламинатқәа ыҟам, ҳапаркетқәа ыҟам, иаҟаз зегьы ықәнагеит, аԥырхага зегьы-зегьы ҳанаҭеит, ҳбытовой техника аанымхеит, ҳдиванқәа аанымхеит, нас зегьы иҳамаз ҳмебель зегьы хәашь-хәашьы канажьит. Этаж ҳәа акрыҟазар, зегьы полностью. Сара уажәы аҩбатәи етаж сынхаӡом, актәи етаж ауп схьынхо, аҩбатәи етаж аремонт амаӡам. Уаха ҳахьышьҭало сымаӡам. Агәылацәа срылароуп, уаха сахьыцәоу аҭыԥ сыԥшаароуп, схәыҷқәеи сареи ҳҭыԥ ҳаԥшаароуп уаха. Ауааԥсыра ражәақәа рыла, аӡы ахыҵра иалагеит ақәыршҩы ашьҭахь иаразнак, аамҭа ҟалахьан асааҭ 2 реиԥш. Минуҭқәак рыҩныҵҟа иҟалаз аилкаара иахьӡаанӡа аӡы рыжәлеит, рашҭақәа ирхыҵәан иҩналеит рыҩнқәа. Макьана имбац аӡы ашьҭрала еилукаауеит уи аҩаӡара метрак ишеиҳаз. Сыԥсыр сахьыҩнарҵәуо ҳәа сзызгәаҟуаз ауп. Иҟоу жәбоит, иану жәбоит. Асааҭ шаҟа рзыҳәан ижәбама иаразнак аӡы ахыҵра ианалага? Шәурҭ сыцәама иаха аӡы ақәара ианалаганы ахыҵра, вообще. Ара аиҳараҩык зегь зырҿыхаз са соуп, шәышгыла тәыла бгеит аӡы ааит ҳәа, на второй этаж аҟынтәи сахьыԥшыз ишԥасымбоз? Вот абра иқәын аӡы, абрахь иҩналеит аҩныҵҟа. Акаруаҭқәа ирылаз аиарақәа инадыркны, аҩнымаҭәеи атехникеи рҟынӡа зегь ԥеиԥеиуа аӡы ихын. Ари аҳаблаҿы аԥхасҭа ӷәӷәа роуит 20 ҭаацәара. Аҟәа араион Адыгаа рымҩаду аҿы инхо анхацәа уажәшьҭа иашьцылахьеит ас еиԥш аӡхыҵрақәа. Дара иазгәарҭоит, иаха ишьҭыҵыз аӡы даҽакы ишаламҩашьо, уи аҩаӡара метрак еиҳан. 5 минут мы не успели оглянуться, уже смотрим, полный вода дом. И еле-еле вышли из дома. Еимгеимцарак иалагӡан ихыҵыз аӡы акгьы рзацәымгеит, акәытҵара иҭакыз акәытқәа аӡы иахәаҽит, акык-ҩбак еиқәхеит, мамзар ԥстәи-ԥсаатәи иқәнахеит. А как спасёшь, как сюда подойти? Вот так вода была везде. Аԥшәмацәа ракәзар, аӡы ашә ианадчыла ирзаамыртӡеит, цәгьала ауада иҩныргеит. Здесь решётки, а здесь вода полный стал, дверь не можем открывать. Кое-как вырвали, он нас вода рывком туда зашёл. Вот здесь была вода. На стол поставили кресло. Сверх кресла мы положили телевизор. Мы зашли, телевизор у нас на полу был, кресло, вот всё вынесли, всё на улицу мы поставили. Через окно вода выливалась. Ӡиӡариа Арцах амҩаду аҿы инхо Ԥиԥиаа рҭаацәара сынтәа иалагӡан аӡы уажәы фынтәуп ирыҵалоижьҭеи. Аԥшәмацәа ирҳәоит, метрак еиҳан аӡы аҩны иныҩнала ахәыҷқәа алыргарц азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахьаҭала ишасыз, аха аимадара аусура еиԥҟьаны иҟан. Рыԥсы ианақәыԥш, аҭаца хҩык ахәыҷқәа лыман аҭуан ахь дхалеит, аҭаацәа реиҳаб иакәзар, ахыб дшықәтәаз иршеит. Новое выведение сорта на заборах яблоки. Арҭ ауаа ирҳәоит ишырҭахым аԥхасҭазы ирырҭо аԥара. Дара зыҳәо акы заҵәык ауп, идрыцқьарц аӡышьҭрақәа. Иазгәарҭоит атехника ҷыда адыԥхьалара рхала ишрылымшо, избан акәзар уи аусура ахә ду ақәуп. Аԥара иҳарҭо зегь ҳҭахӡам. Пусть вот это то, что они нам выделяют, мелочь, пусть на коммуникации, пусть канава дрыцқьаат, аиама ржат, потому что аӡы царҭа иуӡом, и аӡы абрахь иаауа. Ҳҭыхратә гәыԥ аус анауаз аамҭазы ақалақь ахьаҵанакуаз шамахамзар џьаргьы аӡы ааӡомызт. Ауааԥсыра иазгәарҭон амра зықәшны ибаз алыкь қәыӡәӡәаашьа шамам. Згәи зылаӷырӡи еилаҵәоз ирҳәон ари аҭыԥқәа рҿы аӡәгьы ишааимхо анхарҭақәа, мамзар хәмариала акәзаргьы иҭины ишықәҵуаз. Ақалақь ахьаҵанакуа акырџьара амҩақәа аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп, џьара-џьара ишдаҟьаҟьаҟьо аӡы ишьҭнахыз акатран еиҭаганы иканажьит, ари акадр ахҳәаа аҭахӡам. Шьыжьнаҵы амш шаалгаз акоммуналтә усбарҭақәа амҩақәа реилыргара иалагеит, иқәыргон ихжәаз аҵлақәа, ишьҭырхуан иԥҽыз акатран. Академик Мар ихьӡ зху амҩаду аҿы Сухумка ишьҭнахыз акатран иаҵанагалеит амахәқәеи ақдқәеи. Ари акатран зегьы ықәгатәуп. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаха аамҭа кьаҿк иалагӡаны илеиз ақәыршҩы иара атәы ҟанаҵеит, еиҭа Аҟәа ақалақь амҩадуқәеи аҩнқәеи ӡыла иҭәит. Амш цәгьан иасуаз аԥша ӷәӷәа аҵлақәа хнажәеит, урҭ рымахәҭақәа афымца цәаҳәақәа ирықәҳаит, аҳҭнықалақь аҳаблақәа клашарада иаанхеит. Аҟәатәи абаӷәаза азааигәара ашьыжь асааҭ 8 рзы амҩа хада жәарӡла иҭәын, уи амашьынақәа рныҟәара аруадаҩуан. Араҟа игылан аҩар ӷәӷәа иарҳәазаз аӡәы иавтотранспортгьы, аԥшәма шьҭа ихәартә иҟам. Аӡы рыҵалеит хыԥхьаӡара рацәала ақалақь ауааԥсыра рынхара-рынҵыра, аҩнаҭақәа, адәқьанқәа. Аӡы ацарҭа иахьаԥшаауаз инеиуан, ианцалак ашьҭахь иаанажьуан агәамсам, алыкь. Вот, допустим, вот то, что ты нам снял, это один. Гәмаа амҩаду аҿы ихыҵны иаауаз аӡиас маҷ амҩа ӷәӷәала иҵнаӡәӡәааит. Аӡы иамаз амч гәаумҭар залшом ишьҭнахуаз акатран ала. Иахатәи амш цәгьа ашьҭахь араҟа уаанӡа иҟаз амҩа шьҭа имҩоуп ҳәа аҳәарагьы уадаҩуп. Ари аҳаблаҿгьы аӡиас азааигәа инхоз рыҩнаҭақәа аӡы иҩналеит. Иахьа Аҟәа амҩадуқәа рҿы иҭухыр алшон аӡхыҵра ӷәӷәа иазку акиносахьа. Убасҟак аҳҭнықалақь аҿы аҭагылазаашьа уадаҩын, акоммуналтә усбарҭақәа рымчқәа зегьы еибыҭаны амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа арҽеира иаҿуп, аха уи мацара азхом. Аԥхынра иалагӡаны изныкымкәа иҟалаз аӡхыҵра аҳҭнықалақь ауааԥсыра акырӡа ргәы канажьит, ас еиԥш Аҟәа ахаҭагьы иамбеижьҭеи акрааҵуеит. Аҟәа ақалақь ахадараҿы иаԥҵан аштаб амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Уи напхгара азиуеит ақалақь ахада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Леон Кәарҷиа. На текущий момент у нас восстановлено энергоснабжение в районе турбазы, Синопа, в центральной части города. В ближайшее время будет восстановлено энергоснабжение в новом районе, на старом посёлке. И до конца сегодняшнего дня мы постараемся восстановить энергоснабжение в районе микрорайона Маяк. Там значительная, ну, существенная авария, потому что были разрушены опоры электропередач, поэтому большой объём работ, но мы надеемся сегодня до конца дня, в принципе, восстановить энергоснабжение по всему городу. Транспортное сообщение у нас на текущий момент восстановлено, за исключением троллейбусного сообщения. По троллейбусам у нас проблема в том, что оборудование на подстанциях, оно было подмочено, соответственно, по требованиям техники безопасности мы его вводить в эксплуатацию на текущий момент не можем. Как только по соображениям безопасности будет возможность ввести в эксплуатацию оборудование троллейбусной контактно-кабельной сети, значит, троллейбусное сообщение также будет восстановлено. Водоснабжение у нас уже восстановлено. В настоящий момент проводятся уборочные работы в городе, но, естественно, сегодня уже мы не успеем привести город в порядок, поэтому было принято решение на завтра объявить общегородской субботник. По этому поводу издано соответствующее распоряжение. Пользуясь случаем, обращаюсь к населению, предприятиям и организациям города Сухум поддержать администрацию, выйти на общегородской субботник для того, чтобы совместными усилиями в кратчайший срок привести город в порядок. Илеиз ақәаршҩы аԥхасҭа ҟанаҵеит Аҟәа араион Ешыра ақыҭаҿгьы. Аԥша аҩнқәа рхыб рхнахит, аӡаршьҭрақәа ирҭыҵыз акәарақәа амҩадуқәеи ахыбрақәеи ҭыӡәӡәааит. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥҳал ахы ларханы аӡы нкарҭәо еиԥш, 2-3 сааҭ ирылагӡаны, еиҳаракгьы аҳҭнықалақьи Аҟәа араиони рҟны иауз ақәаршҩы аԥхасҭа рнаҭеит аҩнқәеи амҩадуқәеи. Лбаатәи Ешыра арыцлагарҭа иавсуа акәара шьҭыҵит 5-6 метра рҟынӡа. Иҭабгеит автомашьынақәа зықәсуаз ацҳа. Араҟа иаарласны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥгамха, амашәыр ҟалар алшоит. Ари акәара август 3 руха аӡиас иаҩызахеит. Ешыратәи абжьаратә школ аҟны акыр шықәсқәа рҵаҩыс аус зухьоу Анна Домба дзыҩназ аҩнабжа ихыҵыз аӡы иҵнаӡәӡәааит, иара анеилаҳауа аҳәара уадаҩуп. Ешыратәи акәарақәа руак азааигәара игылоу Алхас Мураҭиа иҩны аԥхасҭа ду анаҭеит аӡхыҵра. Ашҭеи актәи аихагылеи иахьрыҩналаз анаҩс иарбгеит аҭыӡқәа, анхарҭа ахаҭагьы маҷк ихынааит. Аԥшәма ихала акыр ицәыхьанҭоуп акәара аӡыршьҭра аԥсахра. Зықәрахь инеихьоу Ешыраа ирҳәон уаанӡагьы амш цәгьақәа шыҟалахьаз, аха ас еиԥш акәарақәа хыҵны аԥхасҭа ҟарымҵацызт. Аԥхасҭа зауз аԥшәмацәа ацхыраара иаҳәоит, ари азҵаара аӡбара знапы иану араион аиҳабыра роуп. Амшцәгьа иахҟьаны убасгьы Аҟәеи Гәдоуҭеи еимаздо Ешыратәи амҩаду имаҷымкәа ахаҳә аныҳалеит. Даур Инаԥшьба, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшцәгьа аԥхасҭа анаҭеит Ешыра иҟоу Аҟәатәи аӡсрыцқәа реизгарҭа анаплакы. Иара ахьыҟоу аҭыԥ аҿы аҩарӡқәа шьҭыҵит метрак инеиҳаны. Аӡы рыҩналеит амаругақәа аус ахьыруаз ахыбрақәа. Анаплакы ашҟа уназго амҩаду заҵәы аӡхыҵрагьы ахҟьаны ибгеит. Иаҭахуп уи аиҭашьақәыргылара. Амшцәгьа даара аԥхасҭа ӷәӷәа ҳнаҭеит ара. Абри иажәбо, абри адгьыл зегьы, абра зегь бетонла иҟаҵаны иҟаз зегьы метрак еиҳаны аӡы ықәын абраҵәҟьа. Абрахь ашьхарантәи ихыҽҽаны иааз ара аӡы ацарҭа амаӡам, алада иҭартәаны иааҵоуп абри анаплакы. Убри азыҳәан аӡы ахьааиуа царҭа ахьамам азыҳәан абра иҭатәоуп, ихьӡаӡом аҭыгара. Насоск, рмоторқәа зегьы ӡыла иҭәны, акомпрессорқәа ҩба хыхь иаҵәахын, уахь уа шәызнеиӡом, уажә убри аара ҳаҳәынҵәоуп азыҳәаны, абас аподвалқәа реиԥш иааҵаны, 5-6 метр иҵауланы убрахь иҭагылоуп анасосқәа. Убарҭ анасосқәа зегьы хыхь ӡыла иҭәны, амала имбылӡеит ҳәа сгәыӷуеит. Абра аканал алданы иааҵатәуп ас 500-ҟа метра. Аканал ҟаҵатәуп, абри аҩар иаауа зегьы абрахь иаазмышьҭуа аканал, абрахь акәарахь ицаларц азыҳәан. Иҟаз амшцәгьа ақалақь ианаҭаз аԥхасҭа аԥыхразы ирыдыркыло аусмҩаԥгатәқәа ртәы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба изеиҭеиҳәеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Лев Кәыҵниа. Ари аусбарҭа аусзуҩцәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы излалшоз ала ацхыраара ҟарҵон. Аҳәынҭқарра ахада аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аиҳабы инапы ианиҵеит иҟоу амчқәа зегьы амшцәгьа ақалақь ианаҭаз аԥхасҭа аԥыхра иазыркразы. Ҷыдала адҵа риҭеит ақалақь иалсуа акәара хәыҷқәеи аҩар мҩангагақәеи рыцқьаразы. Иара убас Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә наплак Аԥсны аргылара аусзуҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит аӡиас Дӷамшь ахырӷәӷәарҭақәа рырӷәӷәаразы, уи ааигәа инхо ҩаԥхьа аӡы хыҵны ирыҵалаанӡа. Аҟәа ақалақь асанитартә-епидемиологиатә маҵзура ақалақь ауааԥсыра ирыланаҳәоит арҭ амшқәа рзы инфекциа ҟамларазы аӡы ршны ижәлатәуп ҳәа. Этой ночью прошёл очень сильный ливень. Из берегов вышли многие реки, в том числе и реки, на которых у нас находятся водозаборы, в места Киласу. Мы используем подрусловую воду для водоснабжения города. Но могла попасть, ливнестоки могли попасть и в скважины в том числе. Это первое. Второе. Отключение воды было почти, ну вот, у некоторых, может быть, даже и сутки, потому что в некоторых районах до сих пор не восстановлено водоснабжение, хотя его делают. Когда вода отключается, в трубе создаётся отрицательное давление. Там, где трубы не целые, там, где есть какие-то дырки, происходит подсос воды внутрь трубы. Соответственно, эта вода загрязнённая, поэтому может в течение суток вода идти немножко грязная. Хлорируется вода. Увеличение хлора не можем делать, потому что это тоже нехорошо для человека. Поэтому просим во избежание, для предотвращения заболевания кишечными инфекциями, пожалуйста, в течение 2-3 суток употреблять для питья только кипячёную воду. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааны иҟоуп Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа аиҳабыра-бжьаратә комиссиа алахәцәа. Аусутә гәыԥ имҩаԥнагахьеит аиԥыларақәа жәпакы. Урҭ рҿы ирзааҭгылан иазгәаҭоу акомиссиа аилатәараҿы излацәажәараны иҟоу азҵаатәқәа. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иҳәеит аинвестициатә программа анагӡараан ишцәырҵуа зырҽеира ахәҭоу азҵаарақәа. Иазгәаҭатәуп сынтәа Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа анагӡаразы иныххоит 2 миллиардки 480 миллион мааҭ аԥара. 16 августа текущего года предстоит очередное заседание межправкомиссии по реализации инвестиционной программы по социально-экономическому развитию республики на 2015-2017 годы. И в связи с подготовкой заседания межправкомиссии к нам прибыла делегация из Российской Федерации, которая приехала для того, чтобы выработать предложение для рассмотрения на очередном заседании межправкомиссии. Суть заключается в том, что, значит, инвестпрограмма действует уже 1,5 года. В ходе её реализации возникают определённые моменты, которые требуют соответствующей корректировки. И приезд делегации связан именно с тем, чтобы выработать механизм и предложения для того, чтобы они были рассмотрены и утверждены на межправкомиссии. В этом году мы предполагаем, что уровень освоения средств по инвестпрограмме выйдет примерно на 2 миллиарда 486 миллионов из 4,7 миллиардов, которые были предусмотрены на текущий год. Амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит аатит Аҟәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәын Аԥсны идырбан аоператә спектакль «Медеа». Аҟәатәи абааш аҿы иқәгылеит Станиславски Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи атеатр ашәаҳәаҩцәа. Аспектакль иахәаԥшуаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ҳкорреспондент Амра Амҷԥҳагьы. Аӡәырҩы агәазыҳәара рыман зымҽхак ҭбаау ахҭыс рҽалархәра, аха уи азы алшара зауз зқьҩык роуп. Аҟәа абааҿы иргылаз амфитеатр иакыз иддырбон раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иаагоу аопертә спектакль «Медеиа». Џьгьардантәи ҳааит, ҳгәахәара дуны, ибзиоуп, ихаау, дыԥшӡоуп, убри илӡбандаз ҳәа сгәаҟуан сара лично. Даара ҳаигәырӷьоит, Аԥсны рҩыза аҳаракырақәа змоу ҳаӡӷаб хьыӡла-ԥшала дахьаҳзаауа. Есышықәса имҩаԥылго гәаҳәарала исыдыскылоит, избанзар, Хьыбла ари иахьазы Аԥсны ҳзы ҳахьӡ ҭызго, ари аҟазара аганахь ахьӡ ҭызго, адунеи аҿы дахьырзымдыруа егьыҟаӡам, аха ларгьы иҭабуп ҳәа ласҳәоит, лыԥсы нхылхамышҭуа, ҳаргьы хәыҷык иҵегьы ҳадылԥхьаларатә абас еиԥш иҟоу аҟазара дуӡӡа. Иахьатәи амш, абри ахҭыс ҳауаажәлар ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Ари иашаҵәҟьаны ҭоурыхтә хҭысуп. Аҭоурыхтә ҭыԥ аҿы абасҟатәи легенда зыдҳәалоу Аԥсны аҳҭнықалақь Диоскуриада, лара, Хьыбла Герзмааԥҳа, ну, анцәа лыԥхала иаҳзишаз ауаҩԥсы, адунеи аҟны ҳахьӡ ҭызгаз ауаҩԥсы, уи илҿыԥшуа, уи лымҩа иқәлоу, маӡа-аргама илацлабуа зҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы-зегьы хҭысуп, гәадуроуп, иахьатәи абри амш ҳауаажәлар гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит. Абри аҩыза адекорациақәа раагара, аха лара илылшеит. Лара убасҟатәи дҳаракын, убасҟатәи дыԥшӡан, анцәагьы дигәаԥхон, ирманшәалеит убри лымҩа. Дманшәалазаат, иманшәалазаат ажәларгьы. Аспектакль иалагаанӡа акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр лнапынҵақәа назыгӡо Ельвира Арсалиа иаалыртит 15-тәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит». Еизаз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит мышқәак раԥхьа зыԥсҭазаара иалҵыз ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер. Ельвира Арсалиа лықәгылараҿы иазгәалҭеит афестиваль «Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит» 15 шықәса раахыс ихадоу культуратә хҭысны ишыҟоу ҳтәылаҿы. Убри адагьы, инанагӡоит агәыҳалалратә функциа. Убас, сынтәа аспектакль «Медеиаҿы» еизгахо аԥара Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа аҵара ахьылҵоз Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭахь илышьҭуеит. Афестиваль аҩбатәи амш азы еизгахо Очамчыратәи алицеи-интернат ихыԥхьаӡалахоит. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ари афестиваль иаҭаауа иалагеит еицырдыруаз амузыкарҳәаҩцәа, ашәаҳәаҩцәа. Аԥснытәи аибашьра ашьҭахь акультуратә ԥсҭазаара зегьы азы ари даара хҭыс дуны иҟалеит. Ус иҟоуп иахьагьы, 10 шықәса рашьҭахь. Станиславски, Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Александр Титель иҳәеит, Хьыбла Герзмаа лыбзоурала ҳтәылахь ишааз атеатр атруппа зегьы, асолистцәа, ашәаҳәаҩцәа, амузыкантцәа, аспектакль «Медеиа» алахәылацәа. Титель иҳәеит, ари аспектакль ақәыргылара заԥшьигаз ртеатр аҿы Хьыбла Герзмаа леиԥш иҟоу ашәаҳәаҩы ҟаза ҳаракы дахьыҟаз шакәу. Лыбжьадагьы уи анагӡара лылшоит ҳәа зиԥхьаӡаз, лара Медеиа леиԥш ҭоурыхла Колхида дахьатәуаз шакәу. Уи ахаҿра аарԥшра лықәманшәалахоит, избанзар лшьалда иалоуп аратәи аҳауа, иҳәеит Титель. Бзиала шәаабеит, ҳапрезидент, сыжәлар, шәаазгон цәгьалаҵәҟьа. Сыжәлар, абарҭ ажәақәа рыла лхы нарханы драцәажәоит еизаз ахәаԥшцәа. Жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа иҟалҵеит аҳамҭа ду. Аспектакль «Медеиаҿы» иреиӷьыз аԥҳәыс лроль анагӡаразы иланашьаз ахьтәы сабрада Аԥсны ҳамҭас иалҭеит. Уи ҵәаххоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы. Аопера «Медеиа» авторс дамоуп Луиџьи Керубини. Уи шьаҭас иамоуп ижәытәӡатәиу абырзентә миф. Иԥхьаӡоуп, Медеиа лыхкы анагӡара даара иуадаҩуп, уи зҳәо аҟазара ҳаракы абжьы ӷәӷәа лымазароуп ҳәа. Уажәраанӡа уи зықәҿиаз дреиуан Мариа Каллас. Уажәшьҭарнахыс уи длацлабуа асценаҿы дцәырҵит Хьыбла Герзмаа. Асцена ашьҭахь амшын аҿы ихыз аӷба иугәаланаршәон ахьтәы уасцәа иашьҭаланы Колхида иааз аргонавтцәа. Иасон аргонавтцәа раԥхьагыла иԥшәма Медеиа дааныжьны аҳ Креонт иԥҳа Главка дигарц анаԥшьига, Медеиа илыӡбеит лшьа лурц. Аҭаца илзыналышьҭыз аҳамҭа иалаз ашҳам дашьуеит. Уи иазмырхакәа, Иасони лареи рхәыҷқәа, ҩыџьа аҷкәынцәа, лшьуеит. Асценаҿы ахәаԥшҩы иблаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, Хьыбла Герзмаа лыхәмаршьеи лашәаҳәашьеи ирныԥшуеит мап зцәыркыз аԥҳәыс лцәаныррақәеи лхәыцрақәеи. Аопера актәи ахәҭа ықәыргылан Аҟәатәи абааҿы иргылаз асценаҿы. Анаҩс амшцәгьа иахҟьаны, аҩбатәи ахԥатәи ахәҭақәа ахәаԥшцәа идырбан Аԥсуа драматә театр ахыбраҿы. Азал аҿы итәаз зегьы ирзыҵәахуамызт рцәаныррақәа. Азыгәдура ду рызцәырнагон Хьыбла Герзмаа лҟазшьа ӷәӷәеи лҟазареи. Амш цәгьеи ақәыршҩи асцена аԥсахреи аӡәгьы дамырхәеит. Ахәаԥшцәа дырбеит аҳкәажә ҵәыҟьа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Аҳауагәаҭацәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, уахынла 30-32, ҽынла 30-32 градус ишоурахоит. Амшын аҵаҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.